The Group of Institution Bengaluru tabuk 10 tei 12 pass wngnairokni bagwi kaham sep tubujakha. Porinani sep mansinai free admission ni bisingtwi. Teibo sep mannai government scholarship bai college fee. Hostel fee simi 3500 rikheno wngnai. GNM Nursing, BSc Nursing, Paramedical, Pharmacy, BBA, BCA porinani sep mansinai free admission ni bisingtwi. Free admission ni bisingtwi norokni imangno mukthang swlamnani bagwi kwrwngdi A Debbarma bai. Bini kokduk wngkha 7005539389, 9233706879. Dakti dakti kwrwngdi, limited seat. क्या आपके पास पुराना gold jewellery है जो अब आप पहनते नहीं? तो अब समय है उसे नई पहचान देने का। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स में लीजिए old gold exchange का फायदा। अपना पुराना सोना लाइए और बदलिए उसे नए हॉलमार्क्ड गोल्ड या डायमंड ज्वेलरी में। 100% transparent purity testing, current market rate के हिसाब से बेस्ट वैल्यूएशन और पूरा भरोसा। आज ही विजिट कीजिए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स। पुराना